kumin kumsang ni le somni atanga kumza somni le pathum lai liam ta kumsang khazariat somkua pasari khan United States a West Virginia nu patua khat Edward Allen upui Jane Hisser te chuhlim takin anmani chen nai nan khosaduna mi te angin nei lua lo ma se an hlim dun ve vio mai an pa Edward hi thir deng ania ni tin ai zon na huna kal thuina an nu ero in lama atul tul alo thok thuin thung January ni somhi le pathum sang khazariat somkua pasari po khan ni dang ang bokin Edward chun ha tho na lampani na chuak lea hemini hian an mani in lama na tho turatam vio maya ma se ani la an na tho na huna na tho turatam awangin a chol thei si lowa an nu pui tu chuan an thenom no pang kumsom pakhat mi chu somaril ruk ta ani hetian na thok tura a chua pa hian an thenom te na chuan an lut koi zoka an din hun tlang pui te chu an soya an thenom nu poin lo hre thiam vio mai afapa chu amhan vele anin lama lo watir phei tu thu an thenom nu chu na soita ani he thua riat hian Edward apolom hlea amoi to ka thut nu chuan an thona lampan turin ril rudam takin a chuak ta ani an thenom mi pano pang point an mani in lama na tho tu tulang ang a tho zo nu chuan Edward anu pui pui tu chuan atlan phei tawang fanga Edward ate in awathenga in chunga volu chiat chuan abei sei pha khau lo no pang muata na thil duam lo set chuwa muta thung ani an thenom nu Jane chu anin chung chhauna step bula lo let fenga akut pakhat chu dul chunga fel fai takin lo da boka athi nge adam ti po hriat alani ri lo mi pano pang hian a hlau ema ti vak ngaina hrelo boka laule khur chungin anin lampanin atlan honal nala anu hne na chuan athil mu chu a hril ta a anu chuan rang takin an thenom pa Edward chu nu pui chanchin a hril tir ba ka doctor po arang theng bera local turin a hrila an man muang chuan an doctor ero aron man mo te chiam lo thunga an kowa tunga darkar khatliam hnuwa aron thleng ve thei chau ani doctor aron thlen ve meu hi chuan Jane pasal Edward chuan anu pui ruang chu an nu pakhuma lo mut fel diam to a amut fel satlia mai poni lovin anu pui thom hno zong chu lo thlak fel diam to boka korhong sang tak lo hak tira anghong po romolin lo tuama veilin mai lo khu to bok Edward hian anu pui thi ta hi atuar hlea patlinga pumpa in su matum hran lo Edward om dan atang hian an thenom khoveng te point anu pui asun zia le aril runat zian thriat thiam pui viau ome Dr. in Jane taksa endika tumlai po hian apasal Edward chuan bun hnaya lo om renga heiwang hian doctor tan po aduang takin Jane taksa hi endik theilawa Jane honga hliam niom tak a mu po chiang zoga en na han tum chuan Jane pasal hian alo phal ozong lo maya chutia pasal berin ena phal tak lo awang chuan doctor po hian a en zui du tabik lem lowa ti chuan Jane chu lungphu chola thi ani thu doctor hian a puang ta ani ani na taka chuan Edward hian anu pui ruang chumi dang tu ma khoi a phal lawa khoi chu soilo ruang bula kaltang ringon po a phal lo ni na lang an thenom khoveng te chuan anu pui thi ta hi asun ema heiwang hian hetiang hian om tamai ni nan ngai January ni somhi le pali sangkha zariat somkua pasari ania hemini hian Jane chu vui ani ta a avuina programa hian a pasal Edward chuan mit tui tlatreu chungin thu a soya rin lo le be sei lok hau lo mumanga po kalaman phak ngai lo thil duam lo tak kan chunga thleng hi hriat thiam har sa ka tingei mai tuna ka chunga thil thleng mek hi ka mumang ni jok sela ka wadu tak em kanu pui hi ka mangai ema atel lawa hun man hi ka zuam mal lo atel lo chuan minute khat po hi rei ka tia engtiang takin nge kanu pui tel lo hian kanun ka man zui zel don po ka hrathiam to lo ati anu pui ruang a song bol dana hian makti ruk deuh an nei nual anima na hemi chungchang hi soichun zomin kanu pui ngonga romol hlai tak kor tir na chan hi chu he romol hi kanu pui hian nalati ema angai na boka chu wanga hetia ortir ta mai hi kani ati hetia vuina hunan man zo hian Jane ruang chu thlan mol laman pan pui ta ani an thaliam tak Jane hi West Virginia kumsang khazariat somsari pathum bor khana pianga apa chu Jacob ani in anu chu Mary Jane Hisser ania apa hi lo nei mi ni in
chung ko hau sapa ngai ve tak an nia khang hun lai khan hotel te po an nei ni nan soi kumsang khat zariat som kwa paruk khan jeni te khua hian mi pa pakhat chun ha tho tu zongin aron teilut nol maya aba hi thir deng ani nge a he mi khwal ron teilut nol hi tu dang ni lovin jeni pasal tu ra lo ni reng mai jeni ne nanin ton masak ber atang hian anin kara indu ton na piang nga la anin ngai na dun hle a rei point ngai zong man lovin hemi kum vek November khan Methodist ko ran bik ina anin nei suita a nu pahlim tak ni chawin in thrang an changhal boka an pa hi kan soita kan khan thir deng ania jeni ero in lama atul tula lo thok mai thin hetia hlim taka nom lai hian anin nei atunga thlani na vela jeni chunat takina dam lo tatlat maya ma ason chak lo viau mai boka doctor po voi tam takan ko to achangina handam dewa anu loka khumbetina dam lo le thina doctor point voi duai lo ayan kolin anina atlo to boka khang hun laya adam doi nei thot ber perte po acho thin huninga mo chen adam lo hnu le apasal le doctor ngei po an beidon rum nuwa jeni churon thachuak ta lol maya apasal po lom ngei mai hetia ron dam le tak nuwa hian anni nu pa po an hlim hlea malam hun te thlir dunin fa an nei huna an hming tu te pon lo phua fel diam to a ma se hetia hlim taka nom lai bok hian a hma kan soita kan khan January ni somni le pathum sangkha zariat somkwa pasaria jeni chua pasal na thok tura chhuala in an mani ina thia char anita ni kha khatia jeni ruangan phum ma hret khan jeni nu hian afanu kuanga an puan da pakhat chu lo la chuak mana afanuan phum nu khan apasal Edward chupe katuma ma se alak du tat chi lo wangin jeni nu Mary Jane Hister hian an ina hon ta a an ina thlen nu hian apuan hon churim tui lo ria wa hriat na le rim dang lam deuh neya hriat awangin sutur chuan tuya chi ata a hetia tuya han chi ata ka chuan tui chu ron sen ta phut maya afanu thi sen ngei ni na hreta boka hei wang hian jeni nu chuan afanu chulung phu chola thi ni lovin atha ani aring het ta pura atha tu po tu dang ni lovin amak pa afanu pasal nge Edward chunin aring het ta bur bok ma se fin fiana eng ma nei lo wangin a soi chuak du lem ri lawa soi chuak engang ma se fin fiana nei lo wangin omzia ala nei miau lo bok ani jeni nu chuan ma han lak wak ngeina a hrelawa ati thei om chun nia a hriat tong trai chuan tran alata a zantin kali chung bang lovin a tong trai a hetia bang lova tong trai chuan afanu hian engtika motak ama that tu aron thil nge ya bei sei tlat wang ani ome Carly chung zantin a tong trai hnuwa chuan a bei siang ngei na fanu chu mu manga hmuta a amu manga hian a fanu chuan a pasal nenan chung chang hi aron thil ta ani a fanu jeni chuan a pasal chu misual tak ani thuwa bul tranin hrachiang lo taka lo nei tamai kha poyati thuwa soya a pasal chuan voi tam tak kuta thlak thin thu soin tuna thi chan po hi lungphu chol ni lovin a pasalina thatti a soya a pasal chuan a ngong ru ati tia sak thua soitel bok an soidan chuan jeni hian anu hi zandi ngot amu manga ron bia ani ome hetia amu manga afanuin ama thattu aron filta ka chuan jeni nu chu thunei tu te hena kalin afanu thi dan chu luk zo ka chui thale turin awangen ta a thunei tu te poina ngen na hin lo pom ve mai boka amu manga thil mu le hriaten oi sak wang ai main jeni pasal chet vel dana makti deuh an lo nei ve tho wang ani ma zo ko me hetia jeni nu berin thui chiang le tura ron ngen tak sia chuan anni point an lo rin hlel ruk sa ve tho ania chiang zo ka chui thale tu chuan ma an lata ani jeni thi nuwa apasal chet vel dana khan thunei tu te khan makti deuh an lo nei nuala ama sabera chuan doctorina endik ma le thunei tu ten thlen ma hawa ama duang anga anupui ruang alo khoi son ngot kha ni ome apani na chuan anupui thomhno zong alo thlak saka phu mai thei tura engkim alo pe fel vek mai kha ni le boka atlang puin an khwa hian mithi phum tura song bol hi mei chana an nga ya an mei chiatan mithi ruang chuan thomhno te thlak sakin anal theyang berin chei thrin apathumna chuan anupui thomhno a hak tir khan makti a hlo le viau mai mithi te hi kor hong sang takan hak tir ngai lawa jeni pasal chuan alo hak tir miang mai boxi
apalina chuan a ngonga romol hlai takalo or tir tlat mai kha ani boka hei pei hi chu Edward khan anu pui vuini khan a soifia nge apanga na chuan anu pui ruang khamidang khoya phalme lo boka khoi chu soilo anu pui ruang bula po kala phal lo tlukani Dr. Mek point Jenny ruang kha duang takin na endik theilo ani kha tin thunei tu te ba ka an khomi pui hrim point makti deuh dewan lo nei ve tho mai achunga kan soitak te po hi an khomi pui te point makan lo ti ve thawa ma se hun lai khan tu man engma an lo soi chuak lem lo Jenny ruang phum tura choison tu te point Jenny an choison lai vel khan hong dan kha hong ru kliang ni tlatin an thri a anni po hian a hun lai khan engma an lo soi chuak du bik lo ani ato bera chuan Edward kha anu pui ruang phum ani ma kha chuan tuar ber omang tak kha na oma ma se anu pui an phum fel meu kha chuan nu pui sun ang poina om le to lawa hei tak khi an khomi pui te ril ruwa rin hlel na tu alo ni ta zo kani Jenny kha ti chuan lungphu chola thi anga an nga ya ma se anhuwa apasal chet vel dana wang hian rin hlel na ron om chho tana Jenny chu lungphu chola thi ni lovin apasalina that ngei ni rin na an lo nei pha ta ani Jenny thi dan rin hlel om tak chu thunei tu te chuan an chui thale tran ta a thunei tu te zinga pakhat John Alfred chuan Jenny ruang endik tu doctor po ama nge in thilawa zot chianga doctor hian adu anga uluka Jenny ruang endik theilo thu alo hrila hei tak hi thunei tu te chuan rem changa mangin Jenny ruang chu luk zo ka endik le turin thupe kan petarup mai he thupe khi Jenny pasal chuan trul lo ati hle maya anu pui ruang chu endik le angai lo thu alo soi ve mek thunga ma se thunei tu te chuan an thutluk na chukal tlang puyan tum thawa Jenny pasal po an nu ruang endik na huna hian om ve ngei turin thupe kan peta zo kani February ni somni panhi khan Jenny ruang chu an phor le ta a an endik tange ya an uluk to bokani thum chung chat an endik nge a uluk taka an endik nu hian Jenny ngong ru chuti tlia sak ani ngei ti an finfia tin ve hlum nge ani ti an mu chuak ta boka arwang endik tu te reporta landan chuan Jenny hian a ngonga hliam na taka tuara a ngong ru atlia ba ka athok na dot te po a chhenhe hlea hei hian na taka re hlumani ti ati chiang ome ti hi chuan Jenny thi dan dik takan threta boka Jenny that tu po tu dang ni lovin a pasal nge ani an ring boka hei wang hian a pasal chu police ten manin lungin an khung ta ngala athu boy ngai tu ani ma chu lungina hian omri don ani kota Edward thu boy ngai tu ani ma hian police te chuan anun hlui uluk takin an lo chui zuya Edward hian Jenny nei ma hian nupui pahni alo nei to a anupui ma sabernen hian anin nei atanga rei wak lawa anin thren le a anin thren chan po Edward hian kuta thlak na chat thwin wang ani ome anhuwa anupui pahni na nei le a kum khat em po anin nei ma in anupui pahni na hi mak deuh mai na thi thuta athi chan chiang taka soi theanom lo anupui pathum na Jenny thi dan po heti hi ni le taksia chuan Edward hi arin hlel om zual ta hle mai lungina omlai hian chanchin bumi ten an koma Edward chuan zakmi lovin nupui pasari nei alatum thu asoya tin thunei tu te hian anupui Jenny that nge ni ti finfiana engma an nei lo wangin tuna thu boy kalme ka hian thiama chang ngei don ti soin thiam chan ngei a in ring hle June ni somni panni sangkha zeria somko pasaria Edward thu boy chungai tu anita a kamitin anupui rek lumlai ka hmu ti thei tu turanom lo boka Edward te hian thiam chang ngei turin ani ngai ome thu boy chungai tu atran anita a Jenny nu chuan thu soi ma sa in amumanga fanu thlarawin a ron tlo thu le apasalina tha dana soi zong te chu fin fiana thatak ani thu soin arwang anen dikle hnuwa po afanui na hrilang takin angong ru ti tlia sak ani thu fin fi ani boka hei wang hian pasal Edward hi tual thatu nge ni ti asoya Edward lawyer point Jenny nu chu amumanga afanu thlarawin a tlo dan le athil hril chung changa zona harsa tak zotin chhai boy tum hlea amumanga fanu tharaw hmu chu midangin an hmu pui theilo le finfia theilo thilani thu te soitelin mumanga thil hmuwa wango tamidang tual thattua pu chu thil ni theilo hulhual ani ati engang point chhai boy tumma se Jenny nu po ajam du bi khaulo amumanga afanu tharaw hmu thu le afanuin ama thattua ron thril chu finfia na thatok takani thu soi ve thunga
chai boy le vawza mai thei ani bik lo du to ka le lamin thuan soi hnuwa po judge chuan thuthluk na siam har cha ti hle mai mumang wanga midang thiam lo han chan tir ngot chuni theina threbok si lawa ale lama chuan a khomi pui zong in jeni nu thu soi hian oi vek box sia judge tan poro rel dan thiam har viau ome hi wang hian hundanga ngai tua le atan thu top siam lovin an thu buai ngai tua chu ti top tari ani July ni som pakhata Edward thu buai chu ngai tua ni le ta Edward nun hlui te zir chiang chungin hemitum hian court chuan jeni nu mumang churin tlak le bom tlaka ngain Edward chu mani nu pui that tua pom ta thiam lo chan ti ta ani court chuan Edward hi dam chunga lung in tang turin a chung thua rel thu ta boka court thuthluk na hi a khomi pui te chuan an du khop lo hle maya Edward hremnan chuan alan tok lo an tia mi pui thin rim chuan Edward chu atan na lung in atanga hnu chua khai hluman tuma ma se an chet ma in thu nei tu te chuan an beng dai thei te ram jok ani Edward chu atan na lung ina him tok lawan fiat awangin lung in dangan son ta he lung ina hian kum thum zat atang le mana March ni som pathum sangkhat zakwa khan damlo na wangin Edward hi thi ve ta Jeni thapo anu in zanli azona mumanga mubak kha muzui tabik launin alang mithi to te tharawin mumang lama an thi dan ron soibe chana thutluk na siam hi tun ma khan alom ngai lawa Jeni te chungchang hi ama saber le aom chunni na langta ani